tüolan yonge kane taiye peipu. Tüo jingne me wang taowe, nyuwangpa nyih she ipu me, numan ne leilak jingne she taowe hem ja linge. Hatüo üjing jingne na, ülong pensa she ngohpalak. Tüokhei hatüowa nyuwangpalan numan te, i shipu ünu numan te ji ünu, ünu numan te witness shepu hatüo kem ja taowe linge. Üpa yenangpu jingne. Üpa nang ne numan te. Ünyu Mother's Day me teman phei, pa jai angao, tumi ya Mother's Day hem, üwangne i phei lin apu ngohyangki. Tüopa me, jingne nyi hei lin hatüo ki ya. Hem mo tüo ki ya ngaiye ngohpu. Tüophei jam, teman Tizit me house 20 nang jing ngohnang. Tüo jingne teman, numan jimlak ja she ipu ngaolan jaipu. Tizit me ngohpu, Tizit kaji me ngohpu, Longnang ipu kahtalan-e. Teman area mepu, nyuwangpalan shita nge ngohnangki. Tüokhei, nok te taiyange yeji te yopnok ümong me, iman te jing hao jing hapu phayange, iman photo yahkei video yahkei she üte shonpu ja. Tüo jingne, nyuwangpalan ünu jipu teman molan te taowe tongpu-a, teman-e ha yuyang phei me hanghe pongpong ne mengnangki. Nyik pha shoya phei me teman-e ükip ne hanghe hahnangki, hanghe yingnangki. Yes, hatüowa club kah ngohnang. Tüokhei, teman ngohpu nyoi me, üli meipu-a club ngohnang. Tao üjang hatüo yang ngohnang, hatüo me wangyang wanghai she teman hatüo ke shangnang. Tüokhei numan te hanghe shik she, hatüo ye taopalan-e, hanghe pha pei no she, khai te lak jingne she hatüo ye tamnang. Tüokhei taowe, japei me ja she, hatüo me hangshin ngohya phei hatüo ye wante, numan japei me ja she payang hatüo me lan tam ne meng kai. Taowe nyakpa numan japei me ja she payang hatüo me yong jingne she, request ne mengnangki. Teman phei Rebel Baiwang, Education Secretary, KBB. Nang ngo yong kai tüo me. Teman phei Jingjang Pastor Totok Chingnyu. Ngohya. Ünyu Wangtai, Principal. Ilakpa, Nyanao Philem, Coordinator KTA. Ünyu Jainao Pangtai, Nyanao Manjan, ünyu Nyanao Leliamngam, Jainao Laisui, Jainao Ganghai, Sidi Nongniam, ex-pastor, Wangja, Youth Secretary, Pangwang, MTC Principal, Puka Pastor, Longwa Pastor, Kumjing Pastor, Nyanyu Pastor, Longsen Pastor, East Tingyu Pastor, East Wamsa Pastor, Mukok Pastor, East Tangten Pastor, Yujing Pastor, Tangyu Pastor, Wating Pastor, Puka Pastor, Jacob Pastor Arunachal, üküm ne Longjang Pastor. Numan yo ma ya lan ne meng yang na. Teman ahngpa de nying atok te ku numan video ya ke yu se. Okay. Teman ne phalak kang mu yenang yang koi. Tizit me ching nui ku. Kahtalan-e o, numan-e, iman ke yo kum bajam kasinang. Ni yo. Hatüo me, Chingpu area mepu. Kongan Pastor, pai ngohya. Tüokhei numan nyupalan sa, ije, speaker lan sa, ije, yang poi pai pu nya, naolan, jai naolan numan. Yan yan ao yonge. Teji ji kama kai wante gari menge, lam menge shaoshi wante, laklak nok ma ngohnang. Apa kan na pai lak isi si ju dai mong isang lak, tao mu pu nok ka, asam na front gate, sai jing ngohnang. Hatüo mo lu pu ta wante left side ne menge lak. Tüokhei taowe o, PWD department me, aham ngao she chitu motu. Hatüo ting sa me yong, nang ja tüokhei yok pu me jat me sa hatüo. Singne tamnangki. Hello, you can come.